Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin an-Nabiyil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar, atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa melimpahkan rahmatnya kepada kita semua dan menjadikan kita berjumpa kembali di Tanah Jambu yang tercinta, di masjid ini. Mudah-mudahan senantiasa kita datang ke sini untuk melihat wajah-wajah yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan taslim kami cucurkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan dengan selawat ini segala amalan kita dapat diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya saya malu nak duduk di hadapan kita ni. Siapalah kita ni? Subhanallah, mudah-mudahan Allah menerima kita semua. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, tentunya saya sangat berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan kita, memberikan kepercayaan untuk berceramah di masjid ini. Subhanallah. Mudah-mudahan ceramah ini dapat menjadi syafaat bagi saya. Dan mudah-mudahan apa yang saya sampaikan itu keluar daripada hati saya yang ikhlas. Dan itu merupakan ujian yang besar sebenarnya. Tapi kita minta juga supaya Allah menerima kita. Dengan adanya kita di sini hadir, bolehlah membela saya nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Kita di dunia ini tidak ada yang dapat menyelesaikan masalah kita kecuali kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembali kepada Allah ini tidak ada jalan lain kecuali menuntut ilmu pengetahuan. Menuntut ilmu pengetahuan kerana Allah Subhanahu wa taala. Pada dasarnya ilmu apa saja, selama dijadikan jembatan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, itulah yang dituntut dalam Islam. Tentunya ilmu yang asas adalah ilmu yang datang daripada Al-Quran Al-Karim wa Sunnatin Nabawiyah. Sebab Al-Quranul Karim merupakan kunci segala ilmu pengetahuan. Ma farratna fil kitabi min syai'. Tidak ada yang kurang daripada apa yang terdapat di dalam Al-Quran. Semua sudah tercatat. Makanya orang yang paling bahagia di dunia ini adalah orang yang paling banyak mengkaji Al-Quran Al-Karim dan As-Sunnatun Nabawiyah dan rujukan-rujukan yang lain. Tapi yang dua ini mestilah kita kaji dengan baik, karena kalau kita tak kaji, maka kita akan salah faham tentang Islam. Salah faham tentang Islam, kita tidak akan sampai kepada matlamat yang asal, yaitu untuk meridhakan Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku sama sekali tak menciptakan jin dan manusia kecuali untuk menyembah saya. Dan Allah Subhanahu wa taala disembah mestilah melalui ilmu pengetahuan. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Semua orang yang beramal di dalam Islam ini tanpa dia mengkaji amalan dia itu apakah berdasarkan Al-Quran atau tidak, maka dia serta-merta akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tidak ada pilihan lain kecuali kita
menuntut ilmu pengetahuan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pertama, ayat yang pertama turun kepadanya adalah ayat untuk mengkaji ilmu pengetahuan. Setelah banyak baginda bertapa di Ghari Hira'in, setelah bersih hatinya, maka turunlah ayat surah yang pertama melalui 5 ayat menekan supaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbekal sebelum menyembah Allah Subhanahu wa taala dengan ilmu pengetahuan, ilmu yang asalnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. 5 ayat ini menegaskan tentang pentingnya ini ilmu pengetahuan supaya kita ini mudah berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala dan mudah berinteraksi dengan alam sekitar. Sebab kita sekarang ini berada di dunia alam sekitar. Jadi mestilah kita ini pandai-pandai berjalan di muka bumi ini supaya tidak mengadakan kekacauan baik dengan Allah Subhanahu wa taala maupun dengan diri kita ini, maupun dengan keluarga kita, maupun dengan masyarakat negara kita ini, antar negara. Semuanya sudah diatur di dalam Al-Quran. Jadi untuk berjalan dengan baik mestilah melalui ilmu pengetahuan yang ada di dalam Al-Quran dan dikembangkan oleh ulama-ulama kita. Tanpa itu kita akan berada terombang-ambing di dunia ini, tak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya itu dikatakan, kalau kita beramal di dalam Islam ini, sembahyang 2 rakaat dengan ilmu pengetahuan, seandainya Allah menerimanya, cukuplah bagi kita ni. Itulah Sayyidina Abdullah bin Umar, dia katakan, cukuplah aku sembahyang sekali dan Allah menerimanya, cukup. Sebab orang yang diterima ini hanya orang-orang yang betul-betul mempunyai ilmu pengetahuan, dia amalkan dan dia sampaikan, kemudian ikhlas dalam khidmat Islam ini. Dikatakan cukuplah 2 rakaat Allah menerima daripada sembahyang saya, supaya saya pernah juga tercatat sebagai orang yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah pernah berfirman, innama yataqabbalullahu minal muttaqin, Allah hanya menerima daripada orang-orang yang bertakwa. Bertakwa maksudnya mengamalkan apa yang dituntut oleh Al-Quran Al-Karim, tepat-tepat mengikut apa yang digariskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasulnya. Kalau kita berbuat demikian, berarti kita ini orang yang berjaya, orang yang berjaya. Tapi di dalam Islam, setelah ditekankan ilmu pengetahuan sebagai alat untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ditekankan bagaimana dengan ilmu ini kita boleh mengamalkan perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala dan menjauhi larangannya. Macam mana nak menjalankan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala ikut kemampuan kita ini dan menjauhi larangannya. Kalau perintah, mestilah kita ini dituntut semampu mungkin untuk melaksanakannya ikut kemampuan kita. Tapi kalau larangan, mestilah tinggalkan, tidak ada tawar-menawar. Nak mengenal ini bagaimana? Tentunya kita ini mestilah banyak kita ini mengadakan majlis ta'lim. Alhamdulillah, kita alhamdulillah saya rasa sudah ditentukan tu bahawa kita setiap bulan kita mengadakan perjumpaan supaya kita ini mengemaskan diri kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab yang paling penting di dalam Islam ini, setelah kita mengetahui dan kita mengetahui rukun-rukun iman, tentang akidah Islamiyah dan syariat Islamiyah, tentang al-akhlak Islamiyah, ada namanya alamu at-tazkiyah. Macam mana kita ni mensucikan diri kita, bagaimana kita mendidik jiwa kita ni supaya menjadi orang yang rabbani. Sebab semuanya di dalam Al-Quran, kalau kita tengok, semuanya kembali kepada adanya Allah Subhanahu wa ta'ala ini hendak menjadikan kita orang rabbani. Rabbani maksudnya semua tingkah laku dia adalah kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia melihat sesuatu
dengan pandangan Allah Subhanahu wa taala, dan dia boleh melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala sekali memandang. Dia mendengarkan dengan pandangan Allah Subhanahu wa taala, berjalan dengan bersumberkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dia pegang bersumberkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Semuanya kerana Allah Subhanahu wa taala. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Jadilah engkau sekalian orang-orang yang rabbani, bima kuntum tuallimuna alkitaba, dengan apa yang engkau ajarkan daripada Alkitab Al-Quranil Karim ini, wa bima kuntum tadrusun, dan dengan apa yang kita pelajari daripada Al-Quran atau As-Sunnah atau apa saja yang telah digariskan oleh ulama yang diistimbatkan daripada Al-Quran was Sunnah. Dalam rangka mendidik jiwa kita ini, Al-Quran sudah meletakkan formula tersendiri nak sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab pembinaan jiwa ini bila mana tak terjadi, maka semua amalan kita akan sia-sia. Sebab dia nak menjadikan hati kita ini tidak bergantung kecuali kepada Allah sahaja. Sebab Allah Subhanahu wa taala tidak mau melihat hambanya, adanya hamba itu bergantung hatinya kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Dia mau supaya hati kita ini senantiasa bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya itulah Sayyidina Ibrahim, kita punya nenek ni, nenek semua orang yang beriman, dan anaknya Sayyidina Ismail, dua-duanya berdoa, senantiasa berdoa supaya kita punya pembinaan jiwa ini adalah tepat, bersih betul. Supaya apa? Supaya kita ini dapat menerima ilmu dengan tepat. Boleh kita ini ikhlas, boleh kita ini selamat di dunia dan di akhirat. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari itu wala harta tidak akan memberikan manfaat kepada kita. Anak-anak kita yang kita susah payah mendidik mereka daripada kecil sehingga keluaran universiti dengan pangkat yang tertinggi, dengan gelar yang tertinggi, walaupun bagaimana kita didik, selama hati kita ini tidak betul didikannya, maka juga tidak akan bermanfaat di akhirat, kecuali orang-orang yang datang kepada Allah Subhanahu wa taala dengan membawa hati yang suci. Bagaimana nak mensucikan hati ini? Makanya itu Sayyidina Ibrahim alaihissalam dan Sayyidina Ismail mendoakan supaya ada daripada keturunannya yang mendidik jiwa ini. Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitabata wal hikmah wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Rabbana wab'ats fihim, ya Allah, utuslah pada mereka, maksudnya daripada orang Arab pada waktu itu, rasulan, seorang rasul, minhum, daripada mereka sendiri, yatlu alaihim ayatika, yang mana senantiasa membaca ayat-ayat engkau ya Allah. Jadi pertama itu dituntut kita supaya senantiasa membaca ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, membaca Al-Quran ini. Dan Al-Quran ini semestinya kita jadikan wirid sekurang-kurangnya. Lepas kita ini sembahyang, kita baca. Kalau tak boleh baca satu lembar, bacalah satu lembar, setengah lembar. Tak boleh baca setengah lembar, bacalah 3 ayat. As-salafus salih kalau sibuk sangat, dia membaca 1 ayat saja. Kalau tak boleh sangat, sibuk sangat, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim, tak ada waktu. Shadaqallahul azim. Karena akan menjadi hujjah bagi kita pada hari kiamat. Allah akan menanya kita. Saya menurunkan mesej saya untuk dibaca. Letihnya lah Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Ismail berdoa supaya Allah mengutus satu rasul mengajar kita ini bagaimana kita ini boleh membaca Al-Quran dengan tepat-tepat. Nah, membaca Al-Quran, jadi jangan ditinggal. Karena Rasulullah mengadu pada hari kiamat kepada Allah kerana adanya kita ini meninggalkan Al-Quran.
membaca Al-Quran ini, konsep membaca di dalam Islam mestilah dibetulkan dia punya tajwid, tak sampai membina jiwa kita ni. Kalau tajwidnya tidak betul, artinya bukanlah semestinya macam Abdul Basit ni kan, dengan dia gerakkan kepala dia segala, bukan gitu. Yang penting kita ini boleh baca tepat-tepat, makharijnya bagus. Adapun pendek, enam segala, kalau salah sedikit Allah akan maafkan, ya kan? Bukan mesti dihitung lagi alif lam sampai pegang tangan, sehingga kita hanya memperhatikan sistem bacaannya dari segi tajwid sehingga tak faham maknanya. Dan kebanyakan kita di alam Asia ini atau alam yang bukan negara Arab, kebanyakan menekankan hanya masalah tilawah. Penting masalah tilawah sebagai langkah awal untuk membina jiwa kita ini, sebagai langkah awal. Jadi mestilah ditada daripada orang-orang yang pandai mengajar Al-Quran ini. Artinya boleh kita mengetahui makharijnya, sebab kalau tak boleh mengetahui makharijnya, nanti boleh bertukar maknanya. Dia nak mengatakan waladhdallin, dan bukanlah orang-orang yang sesat. Janganlah engkau ya Allah menjadikan aku daripada kumpulan orang yang dimurkai, yaitu Yahudi, dan orang-orang yang sesat, yaitu Nasara. Dia mengatakan waladdallin, dal, dan bukanlah orang-orang yang mendapat petunjuk. Maksudnya ya Allah, jangan berikan petunjuk kepada saya, maksudnya begitu. Kalau salah makharij. Jadi itulah penting kita ni mempelajari Al-Quran bacaannya dengan tepat. Setelah itu kita diminta untuk memahaminya. Sekarang ni kalau memang susah tak memahami Al-Quran kerana tak pandai bahasa Arab, maka tafsiran-tafsiran sudah ada. Kita ada tafsiran bimbingan Rahman, kita ada tafsiran daripada pejabat agama di Indonesia yang dicetak oleh kedutaan Saudi, oleh negara Saudi, dibagi-bagi sana sini dan dijual di sini banyak. Cukup bagus untuk kita pakai nak memahami mesej Allah Subhanahu wa taala. Sebab kalau kita nak beramal tanpa mengetahui kandungan mesej yang ada, macam mana kira-kira? Tidak mungkin. Jadi matlamat asal untuk membina jiwa jauh. Saya mengatakan Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika, membacakan ayat engkau ya Allah. Katanya mesti pandai mengemasginikan huruf-huruf dia, mestilah mengetahui isi kandungan dia, mestilah dia mengamalkan, dan mesti dia menyampaikan. Empat unsur ini tidak boleh dipisahkan daripada kata-kata yatlu alaihim ayatika, kemudian wa yu'allimuhumul kitabah, dan mengajarkan Al-Quran ini. Sebab Al-Quran ini mempunyai, selain daripada makna-makna mengikut dia punya kata-kata, ada lagi rahasia sebalik kata-kata itu. Maka itu dalam usul fikih ada namanya dilalatul alfaz ala ma'aniha. Makna-makna yang boleh diistimbatkan daripada Al-Quran ini, kalau tidak salah ada 23 makna. Kalau kita membaca Al-Quran, kita akan melontarkan banyak pertanyaan. Waktu kita mengatakan alhamdulillahi rabbil alamin, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kita boleh memahami bahawa segala puji itu hanya diperuntukkan kepada Allah sahaja? Macam mana nak mengerti? Tentunya melalui sistem bagaimana kita ni, atau formula-formula bagaimana kita ni nak berinteraksi dengan Al-Quranul Karim. Setelah itu ulama mengkaji bahawa terdapatlah, ini saya tak mau perpanjang lah ini sebenarnya, tetapi mesti juga dijelaskan macam mana nak memahami Al-Quran ni. Ulama mengkaji, telah meletakkan satu undang-undang bahawa bila mana satu kata, benda yang berbentuk satu, bukan berbentuk jamak, mufrad, dimasuki oleh alif wan lam, maka dia menunjukkan adalah secara keseluruhan. Secara keseluruhan dia kata alhamdu, ya kan? Alhamdu, segala puji bagi Allah, kerana alif lam itulah. Jadi kalau kita buka kamus, alhamdu pujianlah. Tapi kita tak boleh mengambil satu keputusan bahawa yang dimaksud dengan alhamdu ini, maksudnya walaupun bagaimana kita nak memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, maka pujian itu sebenarnya berkurang satu. Dan juga segala apa yang kita tengok daripada benda-benda yang kita tengok ni sempurna ni, dan orang-orang yang kita puji, sebenarnya kita tak puji mereka.
Kita puji Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab dalam akidah kita ini kesempurnaan hanya milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita mengatakan kesempurnaan itu adalah milik manusia juga, tak boleh, berarti kita keluar dari Islam. Makanya perlu diketahui dua formula berinteraksi dengan akidah Islam ini. Pertama, kita mesti yakin bahawa segala kesempurnaan adalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala, dan segala kesan yang baik atau yang buruk semuanya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itulah kita boleh mengambil kesimpulan waktu kita mengatakan alhamdulillahi rabbil alamin, kemudian ditambahlah ar-rahmanir rahim dan sebagainya dalam banyak kitab. Makanya orang yang mengetahui bahasa Arab dengan tepat dan kandungan-kandungan ayat ini melalui sistem pemikiran dan pemahaman Al-Quranul Karim yang diletakkan oleh ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau kita tahu Allah cantiknya, makanya itu ada Sayyidina Umar membaca Al-Quran, beberapa ayat Quran dia pingsan, sebab dia mengetahui, memahami lain daripada apa yang kita pahami. Ada seorang yang orang lelaki sering mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang meninggal dunia mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Seorang alim besar tu dia kata, tuan tahu enggak artinya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Dia tak. Maksudnya inna, sesungguhnya kami ini lillahi, milik Allah, wa inna ilaihi raji'un, dan kepadanya kita dikembalikan. Itu terjemah letterlek. Tapi apa maksudnya daripada ayat ini? Dan tak tahu. Maksud ayat ini, maksudnya selama kita sudah yakin bahwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kita ini milik Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dengan itu mestilah kita menyerahkan diri kita ini bulat-bulat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mana Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan kerjakan, laksanakan undang-undang Islam, maka kita mengatakan sam'an wa ta'atan. Tak boleh kita tantang Allah. Sebab penantangan itu selama dia punya dalil sabit bidilalatin qat'iyatin, tidak ada seorang di dunia ini yang mampu menentang. Rasulullah pun yang paling hebat akan diancam oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana mengadakan pelanggaran terhadap apa yang telah digariskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di samping itu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kita mengatakan berarti kita ini akan dihadapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau selama kita ini akan dihadapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kita akan pertanggungjawabkan segala nikmat yang Allah telah limpahkan kepada kita. Apakah kita gunakan untuk khidmat kepada Allah, agama Allah Subhanahu wa ta'ala? Apakah nikmat-nikmat yang Allah limpahkan kepada kita, kita bersyukur? Karena realiti bersyukur ini adalah adanya kita menggunakan nikmat Allah itu Subhanahu wa ta'ala pada jalan-jalan dan tempat-tempat yang diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu orang tua itu mengatakan, jadi macam mana penyelesaiannya? Saya ini sudah tua. Kata Asy-Syaikh, cukuplah kita sekarang ini memperbaiki diri kita dari sekarang ini. Macam mana yang telah lalu? InsyaAllah kalau kita sungguh-sungguh beramal, berbuat baik dan merubah sistem kehidupan kita di sekarang ini, maka insyaAllah Allah akan maafkan semua yang telah lalu. Dipahami daripada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang tua itu sudah paham maknanya, orang Arab, tapi dia tidak mengetahui secara mendalam apa yang dikandungi daripada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Memanglah kita kalau ada orang mati terus baca ni ayat ni, pasti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tapi kita tak mengambil iktibar. Kita tak mengambil iktibar daripada ayat ini. Sedangkan ayat ini selama kita membaca, dia menjadikan kita ini sedar bahawa kita ini dalam waktu dekat akan menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun bagaimana kita hidup 1000 tahun, itu adalah waktu yang sangat pendek di dunia ini. Sangat pendek. Sebab kalau umur dikubur dan umur di syurga atau neraka, waliyadzubillah, bila mana kita masuk ke neraka, mudah Allah menyelamatkan kita. 1000 tahun itu, sehari di syurga atau di neraka sama dengan 1000 tahun di dunia. Alfasanatin mimma ta'udun, ya kan? Jadi kalau kita satu hari itu adalah 1000 tahun. Lamanya tuh. Dikubur sendiri sudah lama.
Orang sudah menunggu-nunggu kita di kubur. Bila nak kami kiamat? Bila mereka member kita yang dulu yang kita tinggal itu datang cepat-cepat, ya kan? Saat mereka mau penyelesaian. Mereka mau penyelesaian, terutama orang-orang yang sudah melihat tempatnya di syurga. Oh, lambatnya lah hari kiamat. Makanya mereka ini menunggu kami. Sedangkan kita ini dalam keadaan sibuk dengan dunia, tak mempersiapkan diri. Macam mana nak mempersiapkan ini? Kita mesti banyak membaca Al-Quran Al-Karim melalui 4 cara memahami Al-Quran. Kita membaca dengan tepat, memahaminya dan mengamalkannya dan menyampaikannya. Tidak ada pilihan. Bagi seorang alim ini tak ada pilihan. Tidak ada namanya saya tak ada surat sampai daripada pejabat agama, tak ada. Allah tidak akan mengatakannya. Saya tak dapat allowance, tak ada. Tidak ada dalam ceramah ini. Sistem allowance ini baru saja. Sebenarnya itu fitnah di dunia, ada allowance ni. Orang dulu mana ada allowance? Tak ada orang allowance ceramah dulu. Langsung ceramah saja, ceramah. Orang masuk masjid tengok terus berdiri. Cantiknya biasanya di Mesir orang tengok ada kesalahan tu terus orang berdiri, ceramah. Oh, perbaiki itu situasi. Orang sembahyang, ada orang sembahyang, seorang tu sembahyang sini menyendiri. Orang berdiri. Tak boleh sembahyang menyendiri, boleh sembahyang tak diterima. Semesti berjamaah. Kalau ada kesalahan terus orang berdiri. Ini member ni dia jauh-jauh daripada orang sembahyang. Orang semua di sini, dia seorang sini dekat dinding, tak boleh. Peraturannya tak boleh. Langsung orang tegur, itu cantiknya. Tapi kita di Asia ni susah nak adakan seperti ini. Tak boleh kita langsung tegur, berbahaya. Apalagi tempat saya itu, Allah Akbar, tangan boleh melayang. Bahaya. Padahal itu adalah ilmu. Makanya dalam Islam ini ada namanya manhajiyatu ad-da'wah islamiyah, sistem menyampaikan dakwah Islamiyah. Ya, kita kembali bahawa kita ini dituntut supaya menyampaikan dakwah ayatillahi ta'ala. Jadi satu, wa yu'allimuhul kitabah, yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitabah, menyampaikan ilmu Al-Quran ini. Di mana ilmu Al-Quran ini kalau kita kaji, terutama ilmu-ilmu yang berkaitan dengan sains dan teknologi, isyarat-isyarat dia, ilmu sosial, ilmu apa saja, astronomi semua. Syekh Baihaqi tulis astronomi dalam Al-Quran. Saya rasa sudah selesai. Kalau kita bandingkan dengan ilmu-ilmu dunia yang dikaji oleh Al-Quran dengan ilmu-ilmu agama sendiri, itu namanya ibadat al-mahdhah, tentang zakat, tentang sembahyang, tentang haji, jauh lebih banyak mengenai alam semesta. Bagaimana kita mengkaji apa yang dikandungi bumi ini. Al-Quran mengkaji macam itu. Kalau seandainya umat Islam membaca Al-Quran dengan tepat, sebagaimana apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, maka orang yang paling kaya di dunia ini dan paling hebat dan pakar adalah umat Islam. Sebagaimana yang terjadi dulu sebelum tahun 700 Hijriah, di mana kita yang berkuasa di universitas di barat Andalus, kita yang kuasa belakang. Sehingga orang-orang putih bangga bila mana belajar di Andalus dan kembali ke negeri mereka dengan memakai serban. Allahu Akbar. Dulu orang bangga. Orang putih meskipun tidak masuk Islam, dia pakai jubah dan pakai serban. Bangganya bila mana balik daripada Andalus, Spanyol lah, Spain, kembali dengan membawa buku dia, sijil dia dan serban dia. Dan sekarang situasi berubah. Bila mana kita pakai serban, kita pun dituduh pengganas, ya kan? Pengganas. Padahal orang-orang dulu yang pakar-pakar itu, orang yang pertama mengkaji sains, kedokteran, orang yang pertama membuka hospital, orang yang pertama membuat jam tu adalah umat Islam semuanya, pakar-pakar. Setelah dikuasai oleh Andalus, pakar-pakar dibunuh, dihabiskan, untuk menghilangkan jejak. Tapi sejarah yang mereka, pakar sejarah yang ikhlas daripada mereka, tidak boleh menyembunyikan. Mereka menulis juga bahawa kalau seandainya bukan pakar-pakar daripada orang Islam yang mengajar kami, mana kita sampai kepada teknologi sekarang ini. Makanya itu di mana-mana kalau kita di Amerika, orang menengok pakar Islam terus ditawarkan tuh, diambil ke Amerika dan ditawarkan jadi warga negara terus. Kenapa? Karena mereka sudah tahu bahwa orang Islam ini bila mana mengkaji luar biasa. Mengkaji luar biasa kajian dia. Berapa banyak orang Mesir, orang yang pertama naik ke bulan daripada Apollo kah? Siapa di kepala dia? Kepala dia adalah kepala penerbang orang Mesir, ya kan?
Orang Mesir namanya Al-Baz, Dr. Al-Baz, sekarang ada di Amerika lagi. Dia pertama. Banyak lagi pakar-pakar yang dipakai di sana. Kenapa? Karena Al-Quran ini mendorong kita untuk mengkaji apa yang ada di alam semesta ini, supaya kita jadikan apa yang ada di alam semesta ini sebagai jembatan menuju kepada keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Makanya itu banyak ayat yang menyuruh kita, afalam yasiru fil ard. Kenapa dia tak berjalan di bumi untuk melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala? Fanzuru, coba tengok, coba renungkan. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Tak tengokkan diri kamu nih betapa besarnya bukti Allah, tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita bernapas, bagaimana makanan dan minuman boleh diproses tanpa kita campur tangan. Allahu Akbar. Bagaimana sel-sel kita boleh berganti tiap-tiap hari. Allah banyaknya. Nah, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Kami akan memperlihatkan kepada mereka ayatina, tanda-tanda kebesaran kami. Sanurihim ayatina fi anfusihim, sanurihim ayatina fil afaqi, pada semua penjuru, wa fi anfusihim, dan diri mereka. Sehingga kita ini menekankan, menetapkan bahawa kebenaran itu adalah datanya daripada Al-Quran Al-Karim. Jadi kita ini disuruh membaca Al-Quran supaya kita dapat membuktikan bahawa Allah itu berkuasa atas segala sesuatu. Karena ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala bukan saja yang terdapat di dalam Al-Quran itu, dan bahkan juga yang apa yang kita lihat ini. Jadi tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, Allah menekankan kepada kita supaya kita membaca ayatnya, supaya sampai kepada matlamat yang asal. Kita berikrar bahawa segala sesuatu ini adalah dibawa kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, dan kita disuruh membaca ayat-ayat sama ada dalam Al-Quran atau daripada alam semesta ini. Kalau dikatakan Allah mempunyai dua ayat, al-ayatu al-matluwa, ayat-ayat yang dituntut kita baca. Kemudian al-ayatu al-manzura, ayat-ayat yang kita pandang setiap hari ini, yang mana kita disuruh merenungi ayat-ayat ini supaya mudah memahami ayatillahi al-matluwa. Sebab tidak ada pertentangan antara ayat Allah yang dalam Al-Quran dan ayat Allah yang di alam semesta ini, ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada pertentangannya, tak akan bertentangan. Makanya itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana bangun sembahyang tahajud, yang pertama diucapkan setelah berdoa, berzikir, alhamdulillahilladzi ahyani ba'dama amatani wa ilaihi nusyur. Apa yang dibaca? Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adzaban nar. Dituntut dalam ayat ini supaya kita merenungkan alam semesta, terutama langit dan bumi. Rasulullah kalau membaca ayat ini terus menghadap ke langit, tengok langit. Sebab ini menekankan supaya kita membaca ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala al-kauniyah, yang kaun ini. Supaya apa? Supaya kitab yang kita baca, Al-Quran ini yang diperintahkan yatlu alaihim ayatika, boleh meresap di dalam hati. Itu pentingnya kita ini berguru supaya kita ini mengetahui kandungan-kandungan ayat Al-Quran Al-Karim. Makanya juga dikatakan wa yu'allimuhumul kitab, dan Rasul sallallahu alaihi wasallam datang untuk mengajarkan kita Alkitab. Melalui apa itu kira-kira? Melalui al-hadithun nabawi, tak boleh dipisahkan. Wal hikmah, dan hikmah. Hikmah, sebagian ulama bila mana disebutkan Al-Quran kemudian al-hikmah, al-hikmah maksudnya as-sunnatun nabawiyah, ataukah al-hikmah itu semua ilmu-ilmu yang memberikan munafaat kepada kita, terutamanya sesama sekali adalah as-sunnatun nabawiyah. Tapi ulama menentukan bahawa bila mana disebutkan al-kitabah, al-hikmah yang as-sunnah. Jadi tidak boleh diingkari as-sunnah ini. Ia merupakan penjelasan tepat tentang kandungan Al-Quran Al-Karim, terutamanya as-sunnah yang melalui as-siratun nabawiyah. As-sirah nabawiyah maksudnya segala apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang dipraktikkan dalam kehidupan sehari-hari, itu namanya as-sirah
an-nabawiyah, sejak Rasul dilahirkan sehingga kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab as-sirah nabawiyah, yang mana as-sirah nabawiyah ni sebagai bahagian yang terpenting daripada as-sunnatin nabawiyah, mesti kita baca juga. InsyaAllah kita akan baca nanti. Kita ada lagi satu malam, saya fikir-fikir sama ada kita belajar akidah ataukah as-siratun nabawiyah, yang mana merupakan tafsiran praktikal terhadap Al-Quranil Karim. Kalau kita tidak membaca sirah nabawiyah, bagaimana kita dapat memahami Al-Quran Al-Karim dengan tepat? Jadi mengatakan yu'allimuhumul kitabah wal hikmah, setelah kita membaca Al-Quran dengan tepat, kemudian setelah itu lebih mengkaji lagi melalui as-sunnatun nabawiyah, pada akhirnya kita disuruh dengan adanya kita membaca semua ini, baik Al-Quran was sunnah, supaya membersihkan jiwa kita. Wa yuzakkihim, dalam apa ayat itu? Dua dalam surah Al-Baqarah, satu dalam surah Al-Imran, satu dalam surah Jumu'ah, menekankan pentingnya kita membersihkan jiwa kita ini supaya ilmu-ilmu yang kita pelajari itu terus meresap dan kita boleh praktikkan secara otomatik. Sebab yang menghalang kita ini memahami Al-Quran kerana hati kita ini banyak bermasalah. Makanya itu dipuji orang-orang yang senantiasa mensucikan dirinya. Qad aflaha man zakkaha, sungguh beruntung orang yang mensucikan jiwa dia sehingga tak bergantung kecuali kepada Allah saja. Wa qad khaba man dassaha, tak beruntung, maksudnya celaka bagi orang yang tidak membersihkan jiwanya, menyebabkan bila mana berbuat kesalahan ditinggalkan, tidak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga dosa yang besar dianggap bagaikan lalat. Tetapi kalau kita senantiasa mensucikan diri kita, dosa bagaikan lalat kita anggap sama dengan gunung kanan. Itu katanya ulama tu. Macam mana hati kita ni menengok maksiat? Kalau kita tengok maksiat terus terasa pedis dalam hati kita, itu menunjukkan kita adalah orang yang terpilih di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi walau bagaimanapun hati ini tak boleh ditinggal. Saya mengatakan wa nafsi wa ma sawaha. Allah menekankan bahawa jiwa kita ini boleh menerima kebaikan dan boleh menerima keburukan. Atas bagaimana kita ini tergantung kepada kita nak mendidik jiwa kita. Wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah memberikan ilham, boleh menerima kejahatan dan boleh juga menerima kebaikan. Tetapi orang yang senantiasa menerima kebaikan, dia mengasah jiwa dia, tidak mengisi jiwa dia kecuali kebaikan saja, maka jiwa itu adalah jiwa Rabbani. Mudah dia menerima apa-apa yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana mendengarkan ayat Quran terus menangis, ya kan? Bila mana disebutkan dibaca Al-Quran dia menangis. Naam, yani terus dia mengatakan amantu bima anzala ala bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa idza tutla alaihim ayatuna. Dikatakan apa tu? Di dalam yang menekankan bahawa bila mana kita mendengarkan ayat-ayat Quran ini, maka kita terus kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, menjadikan hati kita ini tenang. Ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub, bukan kerana zikir mengingat Allah itu hati kita langsung tenang. Zikir yang paling utama, kata ulama, banyaknya kita ini membaca Al-Quranil Karim. Sumber zikir, wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Barang siapa yang menjauh daripada zikir aku, kata ulama, Al-Quranul Karim. Zikir di sini adalah Al-Quranul Karim, atau apa saja yang dapat mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Dia punya kehidupan akan sempit di dunia, lebih lagi di akhirat. Wa nahsyuruhum yaumal qiyamati a'ma. Kita akan bangkitkan mereka, kumpulkan mereka dalam keadaan buta, tak mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi tak ada penyelesaian kita ini kecuali kembali mengkaji Al-Quranil Karim dengan jalan mensucikan jiwa kita ini. Kerana dikatakan kalau kita mensucikan diri kita ini, mudah sangat menerima ayat Allah Subhanahu wa taala. Itulah rahsianya kita jadikan syiar di dalam kehidupan kita ini, ittaqullaha wattaqullaha wa yu'allimukumullah.
bertakwalah kepada Allah, niscaya Allah mengajarkan kita ini apa-apa. Dan juga dalam ayat lain, ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Hai orang-orang yang beriman, hai sekalian orang-orang yang beriman, bila mana engkau bertakwa kepada Allah, niscaya Allah akan menanamkan satu unsur di dalam hati kita ini, boleh membedakan mana yang baik dan mana yang buruk, yang dikatakan ilmu ladunni. Selama kita banyak mendekatkan diri kepada Allah, sebab dikatakan bahwa waktu kita membaca Al-Quran, paham tidak paham, pada awalnya saja tidak paham, karena Al-Quran waktu dibaca dia mempunyai power, dia punya sinar Al-Quran ini. Dan orang semua boleh buktikan. Kata Syekh Muhammad Abduh, saya mempraktikkan Al-Quran 40 hari. Saya baca jadikan wirid, baca wirid, sembahyang baca. Sehingga saya terasa bahawa di dalam hati saya penuh dengan cahaya. Sehingga saya tak mau bergaul dengan kawan-kawan yang dapat melalaikan saya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu ditulis dalam Al-A'malul Kamilah li Syekh Muhammad Abduh dan ditahqiqkan oleh Dr. Muhammad Imara. Saya baca dalam subhanallah, saya baca itu buku itu waktu saya pelajar di Mesir. Saya sekarang ni imbas balik, subhanallah, karena berkah kita ni, berkah wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala, saya boleh imbas balik. Daripada saya pelajar dulu 20 tahun yang lalu, saya teringat kembali bahawa Syekh Muhammad Abduh pernah mengatakan demikian. 40 hari dibaca Al-Quran, dibaca terus jadi wirid. Tak semestinya tiap-tiap hari boleh satu juz. Kalau boleh satu juz tiap hari, Allahu Akbar. Al-Imam Syafi'i dalam sehari khatam waktu siang dan khatam waktu malam. Khatam tu. Al-Imam Abu Hanifah dia khatam sekali sehari, tapi Imam Syafi'i 2 kali. Khatam waktu siang dan khatam waktu malam. Itu selain daripada Ramadan. Ramadan bagaimana kira-kira? Maka memang dijadikan dia hujjah. Mazhab kita yang paling tepat Al-Imam Asy-Syafi'i. Kenapa itu? Kerana mereka ini mengetahui kandungan Al-Quran. Tapi kalau kita membaca Al-Quran, paham tidak paham, dia ada cahaya. Cahaya menarik kita sehingga mendorong kita untuk mengetahui kandungan Al-Quran. InsyaAllah kita akan jelaskan benda ini, munafaat Al-Quran, bagaimana kita menjadikan Al-Quran ini sebagai wasilah membimbing jiwa kita, InsyaAllah. Jadi ini pendahuluan daripada seri kita akan bincangkan di sini mengenai sistem pembinaan jiwa mengikut konsep Al-Quran dan Sunnah. Itu dari kemarin saya fikir, tanya Syekh Khairul Nazib, apa yang perlu kita sampaikan. Saya tadi sibuk di Unis dari pagi, selesai ceramah tu, baru di jalan tadi saya fikir, tanya sini, baguslah pembinaan jiwa. InsyaAllah bagaimana membina jiwa kita ini, sama-sama kita menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita lambatkan sedikit, insya tak ada masalah, biasa dikerjakan di zaman sahabat. Subhanakallah bihamdik, nasyhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna natawassalu ilaik binabiyika nabiyir rahmah an tuwaffiqana fi khidmati dinik wa ala'i kalimatik. Allahumma inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. A'tina afdala mimma tu'ti ibadaka as-salihin wa amitna ala dinika syuhada wa anta radin anna birahmatika ya arhamar rahimin. Harrim wujuhana ala an-nar وأمنا من عذابك يوم تبعث عبادك واجعلنا من أوليائك وأهل طاعتك. أكرم الحاضرين، أنزل عليهم النفحات والسكنات والرحمات برحمة منك يا أرحم الراحمين. اقض حوائجهم ووفق أولادهم وأولادنا يا أرحم الراحمين. واغفر لوالدينا ولآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولمن له حق علينا. واحفظ هذه البلدة بروني دار السلام وسلطانها ووزراءه وسائر بلاد الإسلام. وصل اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.